Tu mandíbula puede estar contando algo que vos no te animás a decir. El bruxismo muchas veces puede estar relacionado con la dificultad para expresar emociones contenidas, como por ejemplo la agresividad o la dificultad para demostrar enojo o disgusto. Muchas veces esta dificultad para expresar las emociones también tiene un barniz cultural. Por ejemplo, es más habitual que las mujeres lloremos más fácil y tengamos más dificultad para expresar el enojo o la agresividad, y los hombres viceversa. Reconocer estas emociones y cómo nos impactan físicamente es el primer paso para abordar no solamente el bruxismo, sino un montón de otras patologías de manera integral. Si te sentiste identificado o identificada con esta situación, contame cómo haces para manejar estas emociones y seguime para más herramientas para tu bienestar.